Que faire si on se casse une jambe en pleine nature? Continuer à marcher malgré la douleur. Immobiliser la jambe et attendre de l'aide. Tenter de recourir à la natation. Immobiliser la jambe et attendre de l'aide. Quel est l'aliment de survie le plus énergétique à transporter? Fruits secs, légumes frais, céréales crues. Fruits secs. Comment éviter l'hypothermie? Bouger sans arrêt, se déshabiller pour sécher plus vite, se protéger du vent et rester sec. Se protéger du vent et rester sec. Quel matériau naturel est le meilleur pour allumer un feu? Bois humide, bois mort et sec. Herbe verte. Bois mort et sec. Si vous trouvez un nid d'abeilles sauvage, que faire? Le secouer pour faire tomber le miel, le laisser tranquille, prendre le miel rapidement. Le laisser tranquille.